Hnub no ces ib niam txiv rov qab tuaj lauj liaj no na. Ib cov liaj ces cov uas qhov zeb tim qhov nej pom tim no na, tim cov muaj muab pob zeb tim no mus tso peb lub tsev na. Ces hnub no tso rau ib tsoom saib sawv daws na yom. Hnub no nej ho caum rov qab caum kuv thiab, kuv coj peb mus saib tias hnub no peb tuaj lauj liaj na, ib cov liaj sab no saib zoo li cas na yom. Qhov tim no ces qhov zeb loj kawg nkaus li na, ntawm qhov nej pom tim na, qhov zeb loj kawg nkaus li na. Qhov ntawm no mus tso pem no na, ntawm no mus tso pem no ces kuj tsis tshuav qhov zeb tab sis cov zem liaj ces coj me me quav li qhov nej pom xwb na. Liaj, cov liaj no ces tsis yog liaj loj, liaj me me quav li na yom. Qhov tej liaj ces ob zem peb zem liaj xwb twb txaus noj na yom, tab sis cov liaj ces qhov zeb thiab tsis muaj zoo liaj ua ces thiab tsis muaj dej ua li na yom, ces tsis tau noj li na. Sawv daws na, hnub no ces kuv niam tsev wb tuaj lij qhov no nej pom no na, tsis hais ces tab tom lub qhov no na. Kuv li ces qhov nej pom no mus tso me quav pem ob lub pob zeb nyob pem no los xwb, ces tej tsawg tsawg kawg nkaus li os, tsis tau nplej li na. Twb tsis tsim nyog ua li lawm tab sis txawm tias yog tsis ua thiab ces ntshe tsis tau noj ces lam ua ib xyoos txam ib xyoos li xwb, thiab ho ua kom ho pab tau yus lub neej me ntsis kom ho tab sis no mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj yuav rau qhov tias yus tsis pom qab mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj yuav na yom, ces yog li ntawd yus thiaj li ua siab ntev ua xwb na. Qhov no qhov kuv tus niam tsev ua qhov no thiab, rau qhov sab tim uas nej pom pom pem no mus rau lub pem lub tsev na. Tej qhov qhov zeb ntej no ces puav leej yog tag si. Kuv cov liaj ces yog qhov zoo li nej pom no na yom, thiaj li ho ib nyuag zoo liaj zog los sis thiaj li ho tsis tshua muaj pob zeb ntau xwb. Tiam sis tsuas yog kev ob peb nyuag zem no xwb os yom. Ces pem ob peb lub pob zeb pem no ces yeej yog qhov zeb huv tib si na. Qhov zoo li qhov nej pom tim tej no ces yeej yog qhov zeb tag nrho li na. Tej liaj ces liaj zoo av xwb tab sis kuv cov ces yeej yog liaj qhov zeb nkaus nkaus xwb. Tus dej no los kuv hais tam sim no ces nws kuj los luaj no thiab tab sis thaum uas sawv daws cawm kuv dej tag lawm ces kuv cov liaj no ces yeej tsis tau deb li na. Tsis tau dej li ces tu siab kawg nkaus li na. Nyob rau pem tej no ces lawv cov ces yeej zoo av thiab os yom, tab sis kuv thooj kuv cov ces kwv ib suam lawm ib thaj tsam lawm no ces kuv cov liaj ces yeej txhua qhov yog pob zeb nkaus nkaus li xwb, mas yeej tsis muaj ib qho tias yuav zoo liaj li na. Ces qhov nej pom puag pem tej no lawm xwb na. Pem puag pem no na, pem tej dej no los puag pem lawm na. Peb yug na, nej ib niam txiv tuaj lub ib hnub no ces sab kawg nkaus li na yom. Nag hmo wb tuaj lub qhov me quav nyob puag pem os. Ib zaug mus lawv cov tauj uas nyob ntsuab puag pem no, tsob ntoo loj puag pem tsob hmoov pem no yom, wb tuaj lub qhov me quav pem tag lawm, ces nej wb tuaj lub qhov no thiab. Na, tab tom cov zaub suab los sis cov kaus suab li qhov nej pom no na yom. Cov no ces yuav coj mus kiaj su lawm. Ces lawv mus nraum no na, lawv mus nraum no ces lawv yuav mus de nraum no na, lawv yuav mus de kaus suab nraum puag sab nraud ces coj los ua su rau peb noj. Ua kaus suab ntau kawg kiag na. Tam sim no ces tab tom de kaus suab ntawm qhov nej pom na. De kaus suab no thiab yuav coj mus kiaj su na. Peb lub neej Hmoob ces txom nyem kawg nkaus li na. Tsis muaj dab tsi noj su li ces zaum no lam tuaj xawb tej kaus suab li qhov sawv daws pom no coj los tso peb noj su xwb na. Tus mos mos hauv thiab mas, tus mos mos nyob hauv. Tsoom phooj ywg na, lub sij hawm no ces paj hmab paj ntoo ces lossis paj ntsoj txhua yam ne ces tawg zoo nkauj kawg nkaus li na. Tej ntso tswg no ces zoo nkauj tshaj plaws li. Ces tuaj luaj liaj, tuaj luaj liaj ces ib zaug no ces tuaj de me tej zaub tej no coj los ua su na yom. Tuaj puag ntawm tus deb no na. Ntawm no ces kaus suab ces ntau tshaj plaws. Kaus suab ntxim qab kawg nkaus li. Ces mos kawg li qhov nej pom na. Qab kawg kawg. Ces kuv tus niam tsev tau dawm tag npaum no na. Cov no ces ntxim qab kawg nkaus li na. Cov qhov ces lov sib mas lov noj ntsis tas mas. Lov tus no, ob tug no. Ntxhais na, txav deb na. Es koj ces tsam koj poob hauv na. Hauv koj ces ua qhov zaj hauv na. Lov kiag ces de koj cov tej koj si. Qab tshaj plaws, ntso mos nyeem xwb na. Mus lauj yom, peb mus lauj. Tus no thiab. Tab sis los txog no ne, yuav tau tag kis mus lawm. Nej de kaus suab tau hov ntau. Tau ntau kawg, ntxim qab tshaj plaws li. Cov nej pom ne, ib pliag coj mus ua siav siav no ces mam li cia tso peb saib saib ho zoo cas thiab ntxim qab li cas na. Lawv puag tim no lauj, txog tsev lauj. Tam sim no txuas ntxiv ces kuv yuav coj peb mus saib tias kuv tej liaj teb zoo li cas na. Nyob tso kuv cov liaj saib zoo li cas na yom, ua ke mus saib na. Tsoom phooj ywg na, kuv cov liaj ces zoo li qhov nej pom no na. Liaj mas, o, liaj tiag tiag lauj. Raws tej laus tso piv txoj lus hais tias liaj qhov zeb, liaj qhov zeb lossis liaj zeb cub no na yom. Kuv cov mas tseem kiag li na. Tej qhov zoo no koj tias yog liaj thiab no na tsoom phooj ywg na. Nej xav hais tias liaj yog zoo li no ces nej, kuv ntseeg tias nej cov uas ib txwm uas zoo liaj ces nej yeej tsis ua na yom, ib txwm zoo liaj ces nej tsis ua na. Tab sis kuv ces kuv tseem ua na yom, rau qhov tias kuv tsis muaj liaj ua na yom, ces yog kuv tsis ua thiab no ces tsis tau noj lawm na. Tsis tau noj ces thiaj li yuav tsum tau ua. Coj peb saib tias cov liaj no zoo cas na. Saib na, tej kev me quav li qhov no los yeej yog liaj tib si thiab. Ho tej hauv no los zes no na yom, zes no ces thaum ub ces me me quav li tab sis kuv tias yog tias kuv tsis kho ces yuav tsis muaj neeg kho thiab, kuv txiv laus lawm thiab ces kuv thiaj li tau muab coj tsub los ua ib zes lawm. Ces xyoo no ces nws ho ib nyuag dav zog lawm, ib nyuag dav zog li qhov nej pom no na. Ces xyoo no yus ntsia thiab ib nyuag tsheej liaj zes no thiab ib nyuag zoo saib zog. Tab sis ces txhua xyoo ces ntawm no los qhov me quav no xwb los nws kav ob zes liaj na. Tam sim no ces zes no ces kuv twb tsis ua na, zes no ces twb Twb yog khaws pob zeb los pov li qhov nej pom no xwb na. Pov ib pawg pob zeb qhov no xwb na. Tsoom phooj ywg na, kuv cov liaj ces yeej yog nrog qhov zeeb nkaus li xwb na, tsis muaj ib zoo ib zes tias yuav zoo zoo liaj li na. Puav leej yog liaj qhov zeeb tag nrho. Ib pas liaj los twb tsis muaj ib qhov liaj tias yuav zoo zes na. Lawv tej liaj ces thiaj li zoo zes xwb na. Ho kuv cov ces liaj qhov zeeb xwb. Ob peb zes nyob sab tim, qhov muag pom sab tim no ces nyob sab caj roob sab tid ces tsis yog kuv li thiab na, yog lawv li lawm xwb. Kuv cov ces cov nyuag fab fab thiab xij li tib ob lub pob zeb, peb lub pob zeb zoo yam li lub zeb cub tim no yom, es los tso hauv, los tso nram tej no es qhov no qhov muag pom no xwb na, ces thiaj yog kuv li xwb. Ho dua lwm qhov ces yeej tsis yog li lawm na tsoom phooj ywg na. Cov liaj no ces yeej liaj qhov zeeb nkaus xwb. Ua liaj ces yus nej xyoo ua liaj los luag laij kaj siab lug lossis luag ua liaj kaj siab lug tab sis kuv ces ua liaj ces kuv mas tu siab ntsho xwb li na, tu siab kawg nkaus li, rau qhov tias yus tsis muaj ib qho zoo liaj li na. Kuv tias kuv peb mus de kaus suab ces yog cov no na. Ntxim qab kawg nkaus li na. Tas peb mus qhuav de los xwb tab sis ib yog twb ho siav na yom. Ho cov qhov no ces yog qab kawg na, cov no ces yog qaum qe na. Qaum qe, ho tais no ces yog mov nplaum na. Mov nplaum na, ntxim qab kawg nkaus li. No puas qab? Qab kawg nkaus li na yom. Diav da vog hauv xwb na. Ntxim qab tiag na, ib tais qe, ob tais qe no na, ib tais kaus suab thiab ib tais mov nplaum. Qe no ces tag kis peb xeeb tuaj yuav na. Peb yog tsis muaj nqaij no ces peb los noj qaum qe xwb lauj. Yog qaum qe no ces qe lais xwb na, ces peb noj qaum qe lais xwb, ces tu siab kawg nkaus tias tsis muaj nqaij. Noj su tag ces tuaj lub qhov tom lub pob zeb no, tso pem peb lub pob zeb, nyob puag pem muaj pob zeb ntau ntau pem yav pem tej no. Tab sis na, peb qhov me quav xwb tab sis kuv niam tsev ho mus tseb qhov, tab sis mus txawv qhov teb. Kuv cov liaj ces yeej tsis muaj ib qho tias yuav zoo liaj na, yeej tsuas yog qhov peb nyuag ze li nej qhov muag pom nyob tej no, tso puag tom tej no xwb na yom. Tej no ces thiaj li ib nyuag zoo av zog xwb na. Los qhov no los twb tsis tau, twb tsis tias zoo es tau nplej yom, yeej tsis tau nplej li thiab na, tsis tau dej thiab yeej tsis tau tshua tau nplej na yom.